Di sebuah hutan hijau yang luas dan damai, hiduplah seekor beruang kecil bernama Bimo. Bimo memang bukan beruang yang paling besar atau paling kuat di hutan itu, tapi dia dikenal sebagai beruang yang punya hati paling lembut dan jiwa yang jujur. Bulunya berwarna coklat muda, matanya bulat, dan selalu memancarkan kehangatan, serta senyumnya mampu membuat siapapun merasa aman di dekatnya. Bimo tinggal bersama ibunya di sebuah gua kecil yang hangat, dekat sungai jernih yang mengalir tenang sepanjang tahun. Sejak kecil, Ibu Bimo selalu mengajarkan satu hal yang sangat penting dalam hidup, yaitu tentang janji. Ibunya sering bilang, janji itu bukan sekadar kata-kata, tapi ikatan hati yang harus dijaga dengan sepenuh jiwa. Kalau kamu sudah berjanji, Bimo, kata ibunya lembut, kamu harus berusaha sekuat tenaga untuk menepatinya. Janji adalah cermin dari siapa dirimu. Kota-kota itu selalu terpatri dalam hati Bimo, tumbuh bersamanya seiring waktu. Suatu pagi yang cerah, saat embun masih menempel di dedaunan, dan burang-burang bernyanyi riang, Bimo berjalan menyusuri hutan untuk mencari buah-buahan. Di tengah perjalanan, dia mendengar suara tangisan pelan. Bimo berhenti dan menajamkan pendengarannya. Suara itu datang dari balik semak-semak. Dengan hati-hati, dia mendekat dan menemukan seekor kelinci kecil bernama Lili yang tampak ketakutan. Lili ternyata tersesat dari kelompoknya. Kakinya terluka karena tergores duri. Dan dia tidak tahu jalan pulang. Melihat Lili yang menangis, hati Bimo tergerak. Dia berlutut dan berbicara dengan suara lembut agar Lili tidak takut. Bimo kemudian berjanji akan membantu Lili kembali ke rumahnya sebelum matahari terbenam. Mendengar janji itu, Lili merasa sedikit lebih tenang, meskipun rasa sakit masih terasa di kakinya. Bimo menggendong Lili di punggungnya dan berjalan perlahan menyusuri hutan. Perjalanan itu tidak mudah. Mereka harus melewati sungai kecil, akar-akar pohon yang besar, dan jalanan berbatu. Tapi Bimo tetap melangkah dengan sabar. Dia ingat janjinya dan bertekad untuk menepatinya. Di sepanjang perjalanan, Bimo menghibur Lili dengan cerita-cerita lucu agar dia melupakan rasa sakitnya. Saat mereka hampir sampai di padang rumput, tempat keluarga Lili tinggal, langit tiba-tiba berubah gelap. Awan hitam berkumpul, dan hujan deras pun turun. Angin bertiup kencang, membuat pepohonan bergoyang. Bimo bisa saja mencari tempat berlindung dan menunda perjalanan, tetapi dia tahu, waktu semakin sempit. Jika mereka berhenti terlalu lama, Lili mungkin akan semakin ketakutan, dan keluarganya semakin cemas. Dengan tekad yang kuat, Bimo terus melangkah. Meski tubuhnya basah kuyup dan lelah. Dia menutupi Lili dengan daun besar, agar kelinci kecil itu tidak kedinginan. Akhirnya, mereka tiba di rumah Lili, tepat saat matahari mulai tenggelam. Keluarga Lili menyambut mereka dengan haru dan rasa syukur yang mendalam. Mereka berterima kasih kepada Bimo karena telah menjaga janjinya. Bimo tersenyum. Hatinya terasa hangat karena telah melakukan hal yang benar. Kabar tentang Bimo yang menjaga janjinya pun menyebar ke seluruh hutan. Banyak hewan mulai menghormatinya. Namun, ujian terbesar bagi Bimo belum datang. Beberapa hari kemudian, seekor kura-kura tua bernama Tara meminta bantuan Bimo. Tara ingin sekali mengunjungi Danau Biru untuk terakhir kalinya sebelum musim dingin tiba. Dia sudah terlalu tua untuk berjalan jauh sendirian. Tanpa ragu, Bimo kembali mengangguk dan berjanji akan menemani Tara ke danau tersebut keesokan harinya. Malam itu, Bimo merasa tubuhnya kurang sehat. Kepalanya sedikit pusing dan kakinya terasa lemas. Ibunya menyarankan agar Bimo beristirahat dan menunda perjalanan. Tapi Bimo teringat janjinya kepada Tara. Dia merasa bimbang. Dia tahu kesehatannya penting, tetapi janji juga tidak kalah penting baginya. Pagi hari datang dengan sinar matahari yang lembut. Meskipun masih merasa lelah, Bimo tetap menemui Tara. Dia dengan jujur mengatakan bahwa tubuhnya tidak terlalu kuat hari itu. Tetapi, dia tetap ingin menepati janjinya. Tara tersenyum bijak dan berkata bahwa dia bersedia berjalan perlahan agar Bimo tidak kelelahan. Perjalanan menuju Danau Biru sangatlah panjang. Mereka harus melewati bukit, hutan pinus, dan jalanan berbatu yang terjal. Berkali-kali, Bimo harus berhenti untuk mengatur napasnya. Ada saat di mana dia hampir ingin menyerah. Tetapi setiap kali dia melihat wajah Tara yang penuh harap, semangatnya kembali tumbuh. Dia tahu bahwa bagi Tara, perjalanan ini
sangat berarti. Ketika mereka akhirnya sampai di Danau Biru, airnya yang jernih berkilauan, memantulkan cahaya langit yang biru. Pemandangannya sungguh indah. Tara menatap danau itu dengan mata berkaca-kaca, penuh kebahagiaan. Dia berterima kasih kepada Bimo karena telah menepati janji meski dalam keadaan yang sulit. Saat itu, Bimo merasa hatinya dipenuhi kebahagiaan yang tidak bisa diukur dengan apapun. Seiring waktu, Bimo semakin dikenal sebagai beruang yang bisa dipercaya. Banyak hewan datang kepadanya, bukan hanya untuk meminta bantuan, tetapi juga untuk belajar darinya tentang arti sebuah janji. Bimo selalu mengatakan bahwa menjaga janji memang tidak selalu mudah. Tetapi itulah yang membuat hati menjadi kuat dan hidup menjadi lebih bermakna. Suatu hari, hutan menghadapi masalah besar. Sungai yang biasa mengalir jernih mulai mengering. Ternyata, alirannya terhalang oleh bendungan alami yang terbentuk dari batang-batang pohon tumbang. Semua hewan panik karena kekurangan air. Para pemimpin hutan pun berkumpul dan meminta bantuan Bimo. Sekali lagi, Bimo berjanji akan membantu menemukan solusi agar air kembali mengalir. Bimo bekerja siang dan malam bersama hewan-hewan lain. Ada saat-saat di mana usaha mereka gagal, dan rasa lelah hampir membuat mereka menyerah. Namun, Bimo terus menyemangati semua orang. Dia mengingatkan bahwa dia telah berjanji dan tidak akan berhenti sebelum janji itu terpenuhi. Akhirnya, dengan kerjasama dan kesabaran, bendungan itu berhasil dibuka. Sungai pun kembali mengalir deras dan jernih. Sorak-sorai bahagia memenuhi seluruh hutan. Semua hewan merasa lega dan bersyukur. Bimo tidak merasa bangga berlebihan. Dia hanya merasa tenang, karena sekali lagi telah menepati janjinya kepada seluruh hutan. Pada suatu malam yang tenang, Bimo duduk di depan guanya bersama ibunya. Dia menceritakan semua pengalamannya. ibunya tersenyum dan memeluk Bimo dengan penuh kasih. Dia berkata bahwa Bimo telah tumbuh menjadi beruang yang luar biasa. Bukan karena kekuatannya, tetapi karena hatinya yang setia pada janji. Bimo menatap langit yang penuh bintang dan merenung. Dia menyadari bahwa menjaga janji bukanlah tentang membuat orang lain terkesan, melainkan tentang menjadi pribadi yang bisa dipercaya dan membawa kebaikan bagi lingkungan sekitar. Sejak saat itu, Bimo bertekad untuk selalu berhati-hati dalam berjanji dan berusaha sebaik mungkin untuk menepatinya. Dan di hutan yang damai itu, kisah tentang Bimo, Si beruang kecil yang menjaga janji, terus diceritakan dari generasi ke generasi. kisahnya menjadi pengingat bagi semua anak bahwa janji adalah harta berharga yang harus dijaga dengan hati yang tulus dan penuh tanggung jawab. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk menyukai video ini dan berlangganan saluran kami untuk cerita-cerita inspiratif lainnya. Sampai jumpa!